Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat join dalam majlis ilmu hari Ahad waktu duha 10:30 ini dengan topik yang cukup penting dan mustahak, yaitu mengapa amalan syirik perlu didedahkan. Mengapa amalan-amalan yang mengandung unsur syirik perlu diberitahu kepada orang ramai? Mengapa? Dalam masa lebih kurang 1 jam ini kita akan bahas khas tentang perkara ini. Pertama sekali, tentang kebaikan pendedahan syirik. Penjelasannya seperti ini. Sebagaimana kita sama-sama maklum, perkara yang paling penting dalam Islam adalah mentauhidkan Allah. Oleh sebab itu kita perlu memiliki tauhid. Tauhid yang murni, tidak boleh bercampur syirik. Sebaliknya, mengetahui segala perkara yang boleh merosak dan mencemarkan tauhid. Kita juga perlu, penting untuk kita ketahui, sebab syirik itu adalah lawan daripada tauhid. Pendedahan tentang kebatilan atau kesesatan atau kesalahan syirik lalu didedahkan, ia tidak kurang pentingnya berbanding kita mencari fadilat atau keistimewaan atau kelebihan sesuatu. Tidak kurang pentingnya. Maksudnya, kebanyakan umat Islam, muslimin muslimat, mukminin mukminat, selalu mendambakan atau memimpikan untuk mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah.
fadilat sesuatu. Betul? Bagus. Supaya dengan amal-amal tersebut, mereka layak mendapat ganjaran besar di akhirat nanti. Seperti harapan kita dalam bulan Ramadan nanti, puasa siangnya, tarawih witir malamnya, sahur tadarus, iftar memberi orang-orang puasa makan. Itu maknanya kita mengharapkan fadilat. Tapi kita kena ingat, mengetahui bahaya syirik juga perlu tahu. Cuma tidak semua orang yang tahu bahwa itu adalah syirik. Oleh sebab itu, bagi yang tahu, mereka perlu mendedahkan bahwa itu syirik. Nah, bila ditanya mengapa syirik perlu didedahkan? Sebab syirik bukan saja dosa yang paling besar dari semua dosa, tapi syirik juga boleh menghancurkan dan memusnahkan semua amal saleh yang kita pernah lakukan. Oleh sebab itu, sebagaimana dalam kuliah subuh pagi tadi, Allah Subhanahu wa taala tak pernah malu untuk menyatakan yang hak. Yang hak itu tauhid. Allah tak malu. Itu bermakna Allah malu menyembunyikan kebenaran. Kalaulah syirik itu dapat membinasakan atau memusnahkan amal saleh seseorang, lalu kita yang tahu bahwa itu syirik, lalu kita diamkan, kan itu maknanya kita yang menyembunyikan bahaya syirik itu termasuk orang yang tak ada malu. Dedahkan saja bahaya syirik, supaya orang ramai jadi selamat. Daripada amal salehnya tidak diberi ganjaran oleh Allah gara-gara syirik. Betul tak pendedahan itu bermakna kita ingin menolong orang ramai supaya amal salehnya tidak rosak di akhirat nanti? Ustaz selalu baca ayat 65 surat Az-Zumar. Coba dengar sekali lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa laqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablik. Sesungguhnya telah diwahyukan padamu, hai Muhammad, dan juga telah diwahyukan kepada rasul-rasul sebelummu. Apa dia? La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bunyi wahyu itu bila kamu terlibat syirik, niscaya hancur musnah seluruh amalanmu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Begitu amaran Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukanmu saja hai Muhammad, rasul-rasul terdahulu juga aku suruh supaya mereka memurnikan tauhid. Jangan sekali-kali buat syirik. Bila syirik kamu lakukan, semua amal salehmu musnah, hancur, tidak ada value. Dan akhirnya di akhirat kamu menjadi orang yang rugi. Lalu perkara syirik mau kita sembunyikan? No.
No way. Walau apa orang cakap, cakap saja kalau itu perkara yang benar. Sebab Allah tidak malu terhadap perkara yang benar. Itu sebabnya kuliah subuh kita tadi sangat mustahab. Sehingga ada jemaah yang WhatsApp, Ustaz, terima kasih Pak Ustaz, yang telah menjelaskan makna Allah Al-Hayy, Allah Maha Pemalu. Ustaz selalu saja menjawab soalan kami. Walaupun soalan itu soalan yang remeh. Ustaz jawab. Bila ada orang bertanya, Ustaz yang ada sedikit ilmu merasa malu tidak menjawab. Sebagaimana kita jelaskan panjang lebar pagi tadi tentang Allah Maha Pemalu. Selain pemalu, Ustaz juga jawab, Ustaz takut. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, mulut orang alim di akhirat nanti akan dikekang dengan api neraka. Api bukan dengan tangan, bukan dengan kain, bukan dengan batu, kayu, tapi api neraka akan dikekang, ditutup mulutnya. Mulut siapa? Mulut orang-orang alim, mulut orang-orang yang ada ilmu pengetahuan. Ketika ditanya, dia tidak jawab pertanyaan itu. Mulut itu tuh, orang tanya, dia tak mau jawab, padahal dia tahu. Mulut seperti itu akan dikekang dengan api neraka di akhirat nanti. Lihat. Selain bahaya kita bodoh, jahil, orang alim juga ada bahaya apabila dia tahu, lalu dia tidak mau jawab soalan orang-orang yang belum tahu. Akan dikekang dengan api neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, sekarang kita pindah ke fasal berikutnya. Kalau tadi alasan mengapa amalan syirik perlu didedahkan. Yang kedua, umat Islam juga boleh terdedah dengan syirik. Oleh sebab itu dakwaan orang-orang Islam, kita sudah Muslim, tak mungkin kita buat syirik. Sebab kita telah beriman, kita telah mentauhidkan Allah. Impossible, mustahil kita akan buat syirik. Statement tersebut salah sangat-sangat. Bukan saja salah, salah sangat. Bukan saja salah sangat, salah sangat-sangat-sangat. Nanti kita bawa dalilnya. Bahwa syirik juga terdedah melanda orang-orang yang beriman. Muslim, apalagi Muslim keturunan, apalagi Muslim nenek moyang, malas belajar apa yang ada dalam Quran dan Sunnah Nabi. Sangat memungkinkan mereka dilanda oleh
amalan syirik. Ini penjelasannya. Masih terdapat sesetengah umat Islam yang mempunyai persepsi atau anggapan kononnya syirik tidak boleh melanda mereka. Mereka mendakwa bahawa umat Islam mempunyai kekebalan terhadap syirik. Oh, Ustaz tidak kata semua ya, tapi majoriti umat Islam, termasuk umat Islam Nusantara, selalu cakap macam itu. Kita kan sudah beriman. Dengan perkataan lain, kalau seseorang sudah beragama Islam, maka mustahil dia boleh terlibat dengan amalan syirik. Jawabannya, anggapan tersebut tidak betul. Yang benar ialah syirik juga boleh melanda umat Islam. Sungguh banyak firman Allah yang memberi isyarat akan hakikat ini. Kita bawa beberapa ayat Quran dan hadis Nabi. Semua firman Allah adalah benar belaka. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Al-Baqarah 147. Kebenaran segala yang datang dari Tuhanmu. Sebab itu jangan kamu ragu-ragu lagi. Yang pertama, surat An-Nisa 136. Apa kata Allah? Apa firman Allah? 136 An-Nisa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulih. Ustaz ingin baca dan jelaskan bahagian yang ada kaitannya dengan bahaya syirik saja. Bahawa orang beriman itu pun boleh dilanda oleh syirik. Apa makna ayat tadi? Permulaan ayat 136. Hei orang-orang yang beriman, tetaplah kamu beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Apa tafsirannya, Pak Ustaz? Apa pengajaran yang dapat diambil dari ayat itu? Allah panggil orang-orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu. Hei orang-orang yang beriman, berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Nya. Kalaulah orang yang beriman itu sudah tetap beriman, tak perlulah Allah suruh. Tak perlulah Allah suruh. Bila orang beriman tidak disuruh beriman, malah mendakwa orang beriman itu tak mungkin dilanda oleh syirik, maka tak perlulah Allah suruh orang beriman agar tetaplah beriman kepada Allah dan Rasul. Maknanya, ada kemungkinan orang beriman itu namanya saja beriman, tapi dalam kehidupan sehari-hari bergelumang dengan syirik. Apalagi pembelajaran Islam di Nusantara, Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei. Pembelajaran Islam tidak sebagaimana yang Nabi ajarkan kepada para sahabat.
Pembelajaran Islam di Nusantara diawali dengan ibadat, bukan dengan akidah, bukan dengan iman. Buktinya, bila ditanya rukun salat, tahu. Syarat salat, tahu. Perkara yang membatalkan salat, tahu. Begitu juga perkara yang boleh membatalkan rukun syarat puasa, zakat, haji, umrah, tahu. Tapi tidak banyak tahu tentang rukun dua kalimah syahadat. Padahal itu lambang akidah. Salat diwajibkan ke atas Nabi dan umatnya setelah 12 tahun Nabi jadi Rasul. Nabi berada di Mekah 13 tahun. Tahun yang ke-12 dari kerasulan baru ada Isra' dan Mi'raj. Baru ada salat. Puasa, zakat, haji semuanya diwajibkan ketika Nabi di Madinah. Pertanyaan, apa yang Nabi buat 12 tahun pertama? Mantapkan iman. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, karena penekanan Islam di Nusantara dimulai dengan ibadat, salat, puasa, zakat, haji. Tidak penekanan kepada akidah. Apa jadinya? Memang salatnya banyak, puasa, haji, umrah berkali-kali, tapi syirik buat juga. Berapa banyak umat Islam pergi ke bomo-bomo, percaya ramalan bomo. Berapa banyak umat Islam masih pakai lagi tangkal. Berapa banyak umat Islam percaya hari ini, hari itu, bulan ini, bulan itu tak elok. Itu bulan sial. Semua itu syirik. Nanti kita akan belajar akidah berikutnya pada hari Jumaat tentang jenis-jenis syirik. Tapi mungkin kali ini kita tak sampai Jumaat. Pelajaran kita minggu ini sampai hari Rabu saja. Hari Khamis kita dah mula puasa, kita cuti semua kelas online. Tapi yang punya buku, silakan baca. Bahagian akhir dari akidah Ahli Sunnah wal Jamaah jilid 1. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi kalau Allah suruh orang-orang beriman, tetaplah kamu beriman, itu memberi makna orang beriman masih ada kemungkinan dilanda oleh syirik. Sebab kalau tidak ada faedahnya menyuruh orang beriman agar beriman, itu bermakna Allah menyuruh orang beriman dengan sesuatu yang sia-sia. Dan itu suci Al-Quran daripada unsur tersebut. Nah, ayat yang kedua. Ini Nabi Muhammad, maaf, Allah Subhanahu wa taala panggil Nabi. Jika kepada Nabi datang wanita-wanita yang beriman, apa Allah suruh Nabi sampaikan kepada para wanita? Ya ayuhan Nabi,
Idza ja'akal mu'minatu yubayyi'naka 'ala alla tusyrikna billahi syai'a. Hei Nabi, maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika datang kepadamu perempuan-perempuan yang beriman, banyak wanita-wanita yang beriman datang pada Nabi untuk mengadakan janji setia, yubayyi'unaka, bai'at, yaitu janji setia. Mereka beriman kepada Allah, mereka beriman pada Rasul, itu maknanya bai'at, janji setia. Hei Muhammad, hei Nabi, jika datang kepadamu wanita-wanita yang beriman, lalu berbaiat, membuat aku janji kepadamu. Apa bunyi aku janji tersebut? Allah yusyrikna billahi syai'a. Pertama-tama sekali baiatnya supaya mereka tidak melakukan syirik kepada Allah walaupun sedikit. Itu nomor satu. Kandungan baiat, aku janji kepada Nabi, nomor satu baiatnya mesti berjanji untuk tidak melakukan syirik. Baru yang kedua, wala yasrikna, mereka juga berjanji tidak akan mencuri. Wala yaznin, mereka juga mesti berjanji tidak boleh berzina. Wala yaqtulna auladahunna, mereka juga mesti berjanji tidak akan membunuh anak-anak mereka, termasuk menggugurkan anak dalam kandungan. Apa maknanya ini? Ayat ini juga memberi pengajaran. Orang-orang beriman, laki-laki ke, perempuan-perempuan ke, wajib menjauhkan syirik. Ini membuktikan bahawa dakwaan orang yang sudah beriman tak akan mungkin dilanda oleh syirik. Salah sangat. Sangat-sangat salah. Itu semua kerja syaitan. Tak mau belajar akidah, supaya tak tahu bahawa itu adalah syirik. Nah, sekarang kita dedahkan bahawa perkara itu sangat berbahaya. Ini diperkuatkan lagi oleh dalil yang ketiga, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia sabda Nabi? Pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikerumuni oleh para sahabat. Lalu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata kepada mereka, ini kata-kata Nabi kepada para sahabat yang kenamaan, sahabat-sahabat yang dekat dengan Nabi. Apa kata Nabi? Bai'uni alla tusyriku billahi syai'a. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Berbaiatlah kamu, berjanji setialah kamu sekalian kepadaku. Berjanjilah kamu sekalian kepadaku agar kamu tidak menyengutukan Allah dengan sesuatu apapun. Itu Nabi sebut di hadapan para sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan sahabat-sahabat yang lain. Kalaulah terhadap sahabat-sahabat yang memang terkenal mantapnya iman mereka, Nabi still suruh mereka agar berbaiat tidak menyekutukan Allah dengan satu apapun juga.
Lebih-lebih lagi kita orang akhir zaman yang serba kekurangan ilmu ini. Adalah lebih utama untuk diingatkan agar jangan berbuat syirik. Sudahlah amal tak banyak, sebagaimana amal para sahabat. Buat syirik pula. Sehingga musnah dan hancur. Selanjutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi. Ini dalil yang keempat. Kita bawa dua ayat Quran, kita bawa dua hadis Nabi yang sahih. Yang kedua ini sanadnya sahih, riwayat Al-Hakim. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ayyukum yubayyi'uni ala thalathin. Siapa di antara kamu yang berbaiat, berjanji setia kepadaku terhadap tiga perkara. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun membaca ayat Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum 'alaikum alla tusyriku bihi syai'a. Pertama-tama Allah baca ayat itu. Katakan, hai Muhammad, marilah kamu sekalian supaya aku bacakan padamu bahwa Tuhanmu telah mengharamkan ke atas kamu berbuat syirik terhadap Allah dengan sesuatu apapun. Itu pertama-tama yang diucap oleh Nabi ketika menyuruh mereka beribadat hanya kepada Allah dan jangan buat syirik. Lalu ayat itu diakhiri dengan la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan berbuat demikian kamu menjadi orang yang bertakwa. Penjelasan hadis golongan sasar atau al-mukhatabin dalam ayat di atas Al-An'am 151. Siapa di antara kamu, yang dimaksudkan itu adalah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka itu bukanlah orang-orang yang menyembah berhala atau musyrikin, bukan. Ayat itu ditujukan kepada orang-orang yang beriman dari kalangan sahabat Nabi. Yang pernah Nabi pernah sanjung mereka sebagai umat yang terbaik. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Khairul quruni qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Sebaik-baik kurun adalah kurunku, yaitu Nabi dan para sahabat. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Sanjungan Nabi itu adalah karena kemantapan dan kehebatan tauhid mereka, pegangan agama mereka. Namun demikian, kepada mereka tetap Nabi ingatkan, jangan buat syirik. Ini tentu saja membawa makna lebih-lebih lagi kepada orang akhir zaman seperti kita. Seperti bapa-bapa dan ibu-ibu. Yang iman kita relatif lebih lemah berbanding orang-orang dahulu. Kita mau dibimbing supaya selamat amal kita, supaya tidak rosak. Alhamdulillah. Itu sebabnya adalah tidak wajar mana-mana ustaz yang tahu itu perkara syirik lalu didiamkan, tak mau didedahkan. Malah kita yang mendedahkan perkara sebenar, cukup dengan dalil Quran dan Sunnah, kita dituduh yang bukan-bukan. Tak mengapa. Tengok saja nanti di akhirat. Siapa yang akan mendapat pembelaan Allah?
Malah tidak jarang juga segelintir ustaz-ustaz menyebarkan ajaran-ajaran khurafat, takhayul, syirik, bid'ah. Na'udzubillah. Mereka orang-orang yang tak ada rasa malu. Sebagaimana kita jelaskan pagi tadi. Kesan iman kepada Allah Maha Pemalu. Kita akan jadi orang yang malu menyampaikan Islam kalau perkara itu tidak ada dalilnya dari Quran dan Sunnah. Malah siapa yang ingin bertanya, Tuan cakap perkara itu ada tak dalilnya dari Quran atau Sunnah? Jangan tanya. Kamu tak percaya aku ke? Macamlah Islam itu miliknya. Islam milik Allah. Yang Allah suruh Nabi menyampaikan pada umat. Oleh sebab itu, kalau tidak mau sesat, kita mesti kembali pada Quran dan Sunnah sebagaimana yang dijanjikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Itu Al-Quran dan Sunnahku. Itu sebabnya tidak jarang kita jumpa Muslim terlibat dengan beberapa amalan syirik. Seperti menggunakan tangkal, percaya terhadap ramalan dukun atau bomo tentang masa depannya, meyakini angka-angka tertentu boleh membawa tua atau sebaliknya membawa sial, termasuk mencintai tuan guru berlebih-lebihan. Kita dah jelaskan pada hari Jumaat yang lalu. Punca syirik muncul pertama-tama kali di atas muka bumi. Apa sebabnya? Masih ingat? Karena terlalu menyanjungi orang-orang saleh. Sehingga sanggup tinggalkan hadis Nabi, ajaran dari Nabi, hadis Nabi yang sahih ditinggalkan. Karena terlalu ta'assub dan fanatik kepada orang-orang saleh. Itu dia. Apa yang pernah terjadi di zaman Nabi Nuh. Lengkap ayat Quran dan hadis Nabi kita bawa. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Mula-mula dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk penduduk Mekah. Ya ayuhan nas, sekalian manusia penduduk Mekah, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ucapkan olehmu la ilaha illallah, niscaya kamu akan berjaya dunia akhirat. Tapi mereka enggan. Tahu tak mengapa mereka enggan? Tolong jawab. Paling-paling jawabannya karena mereka tidak mau masuk Islam. Jawaban itu pun okey juga. Tapi sebenarnya ada jawaban yang lebih tepat. Disuruh supaya mengucap 2 kalimat syahadat, mereka tak mau, enggan. Bila ditanya mengapa mereka enggan, jawabnya, karena mereka sungguh-sungguh tahu bila 2 kalimat syahadat diucap, implikasinya
akibatnya mereka mesti sembah Allah sahaja. Tinggalkan berhala-berhala. Mereka mesti percaya Muhammad Rasulullah. Terima Al-Quran. Itu implikasinya bila dah ucap 2 kalimah syahadat. Bila ditanya lagi mengapa mereka enggan Pak Ustaz? Ini jawabannya. Karena mereka faham bila 2 kalimah syahadat diucap, mereka mesti robah cara hidup mereka sesuai dengan cara hidup yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul. Karena mereka faham. Apalagi diawali dengan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebabnya kata Nabi, kata ulama akidah, rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Ada 3. Bukan 2. 3. Ucap dengan lidah, an-nutqu bil lisan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yes. Baru 1. Yang kedua, rukun 2 kalimah syahadat, at-tasdiqu bil qalbi. Benarkan apa yang diucap dalam hati tanpa ragu. Allah saja yang berhak dan wajib disembah. Muhammad adalah utusan atau Rasulullah. Okey. Apa dia rukun ketiga 2 kalimah syahadat Pak Ustaz? Al-amal bil arkan. Kita mesti amalkan dengan anggota apa yang kita telah ucapkan dan benarkan dengan hati itu. Kalau mulut dah ucap asyhadu an la ilaha illallah, dalam hati tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, tentu saja dalam sikapnya dia tidak akan menyembah lagi berhala. Kalau sudah ucap asyhadu an la ilaha illallah, benarkan dalam hati hanya Allah saja yang mengetahui perkara gaib. Implikasinya, dia tidak boleh percaya ramalan bomo tentang masa depannya. Sepatutnya macam itu. Tapi mengapa ucap asyhadu an la ilaha illallah, benarkan dalam hati, tapi masih lagi ke bomo? Itu yang namanya syirik. Selain Allah itu tahu perkara gaib, bomo juga tahu. Itu yang namanya syirik sifat. Bila ucap wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dengan lidah yakini segala yang datang dari mulut Nabi atas arahan Allah mesti benar. Apa dia rukun yang ketiga? Ikut saja cara beribadat kepada Allah, ikut cara sunnah. Oleh sebab itu, bila kita dalam hidup mengutamakan tuan guru, walaupun tak bawa dalil, percaya cakap tuan guru, walaupun tidak ada hujah, tidakkah itu bermakna rosak kita punya syahadat yang kedua? Nabi Muhammad sebagai utusan Allah kita belakangkan. Itu sebabnya orang-orang yang ucap dengan lidah 2 kalimah syahadat, benarkan dengan hati tanpa ragu. Suruhan Allah, suruhan Rasul tidak dibuat. Larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Mereka lebih tepat dipanggil munafik
hypocrite, cakap tak serupa bikin. Orang-orang Arab jahiliyah faham, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Mereka mesti tidak boleh menyembah apa-apa selain Allah. Itu makna la ilaha. Mereka mesti ingkari illallah, kecuali Allah sahaja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikian yang dapat Ustaz sampaikan. Mengapa amalan syirik perlu didedahkan? Harapan Ustaz, video ini share sebanyak mungkin kepada kawan-kawan, terutama ahli keluarga, supaya mereka tidak rugi di akhirat nanti. Apalagi tentang nama Allah Al-Hayy, pagi tadi kuliah subuh, share dua-dua YouTube tersebut. Ustaz yakin sangat besar faedahnya. Dan kita yang share layak mendapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah. Sebab kita cuba menyelamatkan saudara mara kita, kawan-kawan kita daripada amalnya ditolak gara-gara syirik. Kita dapat menyekat hawa nafsu mereka buat maksiat karena tak punya rasa malu terhadap Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Ingat ya, ini adalah hari Ahad terakhir kuliah duha. Esok ada lagi. Selasa pun ada lagi, walaupun kita cuti biasanya, tapi Selasa kita isi juga dengan topik khas. Bukan berdasarkan buku. Nanti Ustaz akan buat sedikit nota ringkas. Dan hari Rabu kita jumpa lagi dengan Al-Asma'ul Husna, insya-Allah. Nah, berikut ini Ustaz akan jawab beberapa soalan yang sempat Ustaz sediakan. Minta maaf kalau ada soalan yang belum Ustaz sempat jawab. Akan dijawab esok insya-Allah. Pak Ustaz, soalan yang pertama. Kepada Ustaz dikirim satu video tentang pendinding. Pak Ustaz, apa pandangan Pak Ustaz jika kita dinding rumah dari gangguan syaitan dengan kacang hijau, dengan besi, dengan ini dan itu, ditanam 4 bucu rumah? Apakah itu sunnah Nabi? Apa pendapat Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, Ustaz telah buat sebuah buku yang Ustaz namakan Pendinding Rumah, Pendinding Pengantin, Pendinding Baby dari Gangguan Syaitan. Ini bukunya. Pendinding rumah pengantin bayi dari gangguan syaitan. Ustaz ada sebut di sini pertama-tama pendinding rumah.
pendinding rumah ada 15 jenis. Sila dapatkan buku ini dari Shopee. InsyaAllah sangat berguna. Kejahatan ini munculnya biasanya dari syaitan. Nah, sekarang kita dinding rumah kita dari gangguan syaitan. Pertama-tama sekali, Ustaz sebut di sini, baca surat Al-Baqarah di rumah. Tak dapat tamat dalam sehari, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 5 hari. Apalagi surat Al-Baqarah adalah surah yang paling panjang. Hatta seminggu, tak mengapa. Sebab Nabi bersabda, La taj'alu buyutakum qubura. Innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan, sunyi senyap. Jangan. Rumah yang dibaca surat Al-Baqarah di dalamnya, syaitan tak boleh masuk. Begitulah selanjutnya, ada 14 lagi cara mendinding rumah. Bukan dengan tanam sesuatu di bucu-bucu rumah. Itu boleh membawa kepada syirik. Bila beranggapan semuanya itu dapat menghalau syaitan. Itu jawaban Ustaz untuk soalan pertama. Soalan kedua, Pak Ustaz, karena kesuntukan masa. Pada malam Jumaat, saya hanya baca 10 ayat pertama dan 10 ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Bolehkah, adakah dalilnya Pak Ustaz? Jawabnya, surat Al-Kahfi memang sangat baik bila dibaca pada hari Jumaat. Apalagi kalau dibaca dari awal hingga ayat terakhir, 110 ayat. Nabi bersabda, bila itu dibaca, Allah akan jadikan nur di antara dirinya dengan Ka'bah. Maknanya dia dalam petunjuk. Namun demikian, ada hadis yang berasingan. Siapa yang membaca atau menghafal 10 ayat pertama Al-Baqarah, dia akan dilindungi daripada fitnah Dajjal akhir zaman. Begitu juga 10 ayat terakhir dari surah Al-Kahfi. Ayat 100 hingga ayat 110. Ada dalilnya dari Nabi. Riwayat Imam Muslim. Oleh sebab itu, andai kata tidak dapat baca keseluruhannya, baca 10 pertama, 10 terakhir pun okey. Sebab kaedah dalam beragama ada satu kaedah, ma la yudrak kulluh la yutrak julluh. Siapa yang tidak dapat melakukan sesuatu seluruhnya, maka jangan pula ditinggalkan seluruhnya. Siapa yang tidak mampu melakukan seluruhnya, Al-Kahfi seluruhnya 110, jangan pula tinggalkan seluruhnya. Lalu baca 10 pertama, baca 10 terakhir, lagipun ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh. Soalan yang ketiga, Ustaz, dulu jika hasrat saya tidak kesampaian, saya down, kecewa. Itu sebabnya saya selalu WhatsApp Ustaz
jika jiwa saya tidak tenang, down. Tapi sekarang syukur, jiwa saya boleh tenang dan reda atas ketetapan Allah. Alhamdulillah. Pertanyaannya, bagaimana jika saya tidak dapat khatam Al-Quran dalam Ramadan? Hasrat itu ingin khatam Al-Quran dalam Ramadan, tapi tak kesampaian atas sebab-sebab tertentu. Hadirin dan hadirat, khatam Quran dalam Ramadan tidak wajib. Kita kena tahu hukumnya sunat. Makin banyak khatam sampai 2-3 kali lagi bagus. Tapi saya hanya mampu 15 juzuk, 20 juz, 5 juz. Ustaz baru sebut kaedah tadi. Apa yang Anda tidak dapat lakukan seluruhnya, jangan pula tinggal seluruhnya. 3 juz pun okey, 5 juz pun okey. Dapat lebih daripada itu lagi bagus. Dan sebagaimana Ustaz pernah sebut, 5 juz dalam bulan Ramadan kita baca Al-Quran. Tapi kita juga baca terjemahan dan tafsirannya. Barangkali itu lebih baik daripada khatam berkali-kali Al-Quran tapi tidak faham. Lihat macam mana kita jelaskan tadi ayat-ayat Quran yang menyuruh orang beriman agar mantapkan iman mereka, jangan buat syirik. Hadis Nabi lain. Bila Quran itu kita jadikan pedoman, membuat kualiti keislaman kita lebih tinggi daripada orang hanya baca. Macam kita sebutkan tadi, berapa banyak orang yang fasih baca 2 kalimah syahadat, tapi dia tak mengerti apa rukun dan syarat 2 kalimah syahadat. Akhirnya hanya ucap saja yang dia bangga. Benarkan dalam hati, tapi tidak berbuat. Tak jadi juga. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, apa pendapat Ustaz tentang fadilat baca surat Al-Fath? Inna fatahna laka fathan mubina. Awal dari surat Al-Fatah yang lebih kurang 18 ayat kalau tak salah. Adakah dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam besar fadilatnya membaca surat Al-Fatah pada hari pertama bulan Ramadan? Ini bulan Ramadan tinggal hanya beberapa hari lagi. Lalu ustazah tersebut, ini ustazah dari Indonesia, menyebut juga tentang fadilatnya bila baca surat Al-Fatah pada malam pertama. Malam pertama ya, yaitu Rabu malam Khamis. Kalau Khamis itu diisytiharkan sebagai 1 Ramadan, nah Rabu malam Khamis itu dibaca surat Al-Fatah yang mempunyai 3 fadilat. Kata ustazah itu, dia akan dilindungi oleh Allah dari segala malapetaka. 1. Yang kedua, Allah akan bentengkan dirinya daripada berbuat maksiat selama Ramadan. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala akan kuatkan dia dalam beribadat sepanjang Ramadan. Allah lindungi dia dari segala yang tidak diinginkan. Allah bentengi dia daripada berbuat maksiat.
Dan yang ketiga, Allah kuatkan tenaganya untuk mempertingkat amal ibadat dalam bulan Ramadan. Pertanyaannya, membaca surat Al-Fatah malam pertama Ramadan, ada tak hujahnya, Pak Ustaz? Jawabnya, tidak ada. Dalam kitab-kitab besar tentang fadilat Ramadan tak pernah disentuh-sentuh perkara ini. Ustaz ada sebut beberapa hari yang lalu. Fadilat sesuatu amalan ini termasuk perkara sam'iyat. Perkara yang kita dengar dari Allah dan dari Rasul. Sebab fadilat atau kelebihan sesuatu itu termasuk perkara ghaib. Perkara ghaib ini referensinya dua saja. Allah kata, Rasul kata. Dalam hadisnya yang sahih. Sekarang tanpa membawa dalil. Quran tidak, hadis pun tidak. Ini namanya orang yang tak punya malu. Bercakap tentang perkara-perkara ghaib tanpa membawa dalil dan hujjah. Na'udzubillahi min dzalik. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, doa Ustaz mudah-mudahan kita senantiasa mendapat redha Allah. Karena kita patuh taat dengan apa yang Allah suruh, Rasul suruh, kita jauhi apa yang Allah larang dan Rasul larang. Baru sempurna rukun dua kalimat syahadat. Jumpa lagi esok insya-Allah hari Senin dengan tafsir Al-Furqan juz yang ke-6. Pelajaran yang ketiga insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Sya'ban ini dan sampaikan jugalah hendaknya umur kami sehingga dapat memasuki bulan Ramadan. Berilah kami kekuatan, tenaga, kesehatan untuk dapat mempertingkatkan amal ibadat kami di siang dan di malam Ramadan. Sehingga Ramadan kami kali ini relatif lebih baik daripada Ramadan terdahulu. Ya Allah, pada pagi ini kami telah didedahkan betapa bahayanya syirik. Oleh sebab itu, kami bersyukur ya Allah, sungguh banyak ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang menyebut tentang fadilat pendedahan syirik ini, supaya diketahui oleh orang ramai, supaya amal mereka tidak menjadi sia-sia di akhirat nanti. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.